go inna yuh church. Nasty woman, repent. Repent, God need yuh. God a call yuh, dirty big back, chop back, bloodclaat, concrete back, dirty big bloodclaat. Hey, woman, yuh favour bloodclaat King Kong. Big dirty black King Kong. Why dem big dirty black drunk weh yuh a come fi mi, man? A wah do bloodclaat cow? A wah do cow? Dis big dirty frowsy stinking dirty woman weh deh a England. Yuh walk and stink up di whole a bloodclaat England wid yuh dirty body. Yuh dirty big belly bloodclaat, yuh belly big. Yuh want somebody use cement and bloodclaat sand and tek off everything offa yuh bloodclaat belly. A hate yuh hate wi young gyal. So wi belly flat and wi nice and wi sexy. A man want wi, man done pon yuh dirty bloodclaat. That's why yuh a walk and nyam out dog batty hole. Eh? Man done pon yuh dirty bloodclaat. And dis a man yuh dirty woman. A true yuh nuh have dis. A big. A flat, it's a, a true yuh nuh have dis. No young. Cause when, memba seh when yuh blood, memba seh when yuh young, yuh know, yuh big and cranny and stink, no bloodclaat. Yuh favour, mi seh yuh favour da bloodclaat car di, oh, yuh seh da car ugly, a da car yuh favour when yuh big. Look pon yuh dirty bloodclaat. A dat yuh favour, big dirty stinking frowsy woman. Yuh big and stink, no bloodclaat. Now yuh church yuh fi go inna, go praise yuh God. Yuh know mi old like unu, mi nuh torment so. And once mi see mi reach bloodclaat 40, or once mi see mi 30 and mi gone inna mi bloodclaat church, dirty stinking frowsy man, cause yuh a come fi come offa di bloodclaat internet dead dog. Come offa di internet drunk, oh. Go repent. God a call yuh. God a bloodclaat call yuh, dirty stinking bloodclaat Bashy. Bashy. Yuh nuh name Bashy, a bloodclaat a Destiny mi name. Eh? Mi a man. A go cuss mi, mi a batty man. Supposed to be batty man. Mi supposed to be bloodclaat batty man. Mi a batty man and mi look better than bloodclaat yuh. Mi seh, Bashy, if mi turn up, di man pick mi, di man nah go pick, cause di man a go seh, oh, mi nuh want no big cow. Mi nuh want no bloodclaat. Who mek di cow go? Who mek di cow go? Who mek di a go? Who mek di a go? Actually, bring down da woman here now. Who mek di a go? Who mek di cow go? Who mek di cow go? Who mek di a go? Who mek di a go? Who mek di a go? Who mek di cow go? Who mek di cow go? Move yuh dirty bloodclaat stinking frowsy woman. Eh, no, mi and yuh bloodclaat stand up, di man pick mi, cause di man seh, look, gyal, yuh body nice and slim. Look how mi body nice and bloodclaat slim, dirty Bashy. Bashy, look pon mi bloodclaat body, nasty Bashy. Bashy a slim body, a man yuh blashy. Bashy, look pon mi body, Bashy, a dis a man yuh. A dis a man yuh, dirty Bashy. See, eh? And young gyal body. Young, leave young gyal alone, dirty, nasty, stinking woman. A dis a man yuh, look deh. See, eh? A dis a man yuh. Dirty frowsy woman, a dis a bloodclaat man yuh. A dis a man yuh, frowsy woman. A dis a man yuh, frowsy woman. Mix up some cement and dirt and show pon yuh bloodclaat belly. A dis a man yuh, dirty sodomite gyal. A dis a man yuh, dirty sodomite gyal. Yuh supposed to hate batty man, cause batty man him look better than dirty, nasty bashment granny. Bashment granny. Bashment granny part two, yuh can bloodclaat come fi mi, bashment granny part two. Bashment granny part two, yuh can come fi mi. People, people, grab yuh popcorn, people.